Mae pethau weithiau'n mynd o'i le yn llan ar gollen. Yn diflannu fel dwi'n ni'n be yn llan ar gollen. Dim ond dau all wneud y gwaith, byddai ddetectif, mae hynny'n ffaith. Help! Mae pethau'n mynd yn waith yn llan ar gollen. Dyma pris a cer i'r cu, dau ddetectif yn pentre ni. Mynd ar fris yw natu'r pris, cer i'r cu i'n callti hi. Dewch am dro i'n pentre ni yn llan ar gollen. Tybed beth mae Pris ar Frys a Ceri'r cydectif yn ei wneud heddiw yma? Os ydym ni'n mynd i ennill gystadleuaeth pentref taclusaf yng Nghymru, bydd angen i bawb gymoni. O, ia, wel mae hana. Mymryn o le i dechluso, falle? Wedi dod â fas a blodau i bawb fel bod pob man yn bert. Syniad gwych, Mrs Thomas. Ond beth sydd yn y bocs? O, fy mocs glanhau sbar, fel bod popeth da chi i dwtio a glanhau. O, nefi, pink a blue. O, be di hwn? Mrs Thomas T. Tut, dim trefn, dim problem. O'n i'n arfer glanhau adeiladau mawr enwog y byd. Go, Tŵr Eiffel a Thŵr Cam Pisa. O, nefi, pink a blue, be di hwn? Cerflun rhyddid America. Cofi fy nadrech. Hoi, wela i, wan. Rwchwch, pwy ydw i? Cerflun rhyddid America? Wel, well mi fynd i'r salon. Nes i addo i Tara fydden i'n glanhau iddi gan bod i mor brysur. Byddwch chi'n iawn yn twtio, byddwch chi? Wrth gwrs, ia. Da ni di hen arfar. Yn do, Ceri. Hwna. Ups. Sorry, fydda efo chi mewn dau funud. Mae'n hannw hyfryd! Llong! Mae Barty eisiau'r llong edrych yn daclus ar gyfer y gystadleuaeth! O, sbiwch ar yr holl lwch ma. Reit, be fedra i wneud i chi? Oedd o'n hel torri'n daclus. Ianto. Be? Mae fe eisiau torri wallt. Reit. Wel, mi dorau di'n eitha wedyn fyd. Iawn, sbo. Golchi torri sychu. Mi fyddwch chi yn ffansi. Yeah. Mrs Thomas, ynglyn â'r fas. Sy'n rhaid i chi ddiolch, wedi roi ddyn i bawb. Lle ddim aros, da bo. Ond, yngwaith i yw trefnu pethau pwysig y pentre yma. A fyddwn ni wedi dewis fas a dipyn bach mwy o steil fy hun. Canu di'r sŵn na. Nage canu yw hwnna. Dyma beth yw canu. Oh!
lifts cyn i bethau'n fynd yn waith. Chargiwch eich batris. Mae dirgelwch i'w ddatris. Felly mae'r fas yma yn union fatha fe ni, ti'n dweud? O, fe dwi'n meddwl ydy, sut sef i gallu diflannu efo gymaint ohono ni yma? O, ie, yeah. Ie. Yeah. Pwy yn union oedd yma, Tatara? O, fi wrth gwrs, yeah. Mrs Thomas. O'n i yma yn Glenhau. Gofalus, Mrs Thomas. Ydych chi wedi gweld rhywbeth rhyfedd heddiw, Mrs Thomas? Dim byd. Weles i ddim byd. Dim ond clywed. O, ie? Yeah? Clywed be? Sŵn od. Fel cawr oedd eisiau gynno. Fel un. Big goblin, fysa eisiau gwneud sŵn fel yna. Y mair yn canu. Smwt ti'n cofio, Brys? O, ie. O, ie, o'n i'n trio anghofio'r profiad poenus yna. Ydych chi'n feddwl? A wedyn, sŵn ido ofnadw. O, oh, ido ofnadw ydych chi? Ydy'r drws na di bod ar agor drwy'r bore? Yndi? Diddorol. Barti felyn? Wyt ti'n gwybod rhywbeth am y fas coll ma, Barti? Beth ydw dda? Flat Hugh Pugh yn hwylio heno. Sŵn codi angor, mi fyna i fynd i forio. Can di hwnna'r gath, wirion. Welis di rhywbeth rhyfedd heddiw ma, Barti? Mae o'n nal ni'n bydd. Mae o'n ni. Na ddo. Dy fag di hwn, Barti? Da ni wedi chwilio a chwalu, meddwl a mwydro. A rwan mae'r gwir yn gwbl glir. Sut yn y byd lwyddodd rhywun ddwy'n fas Tara a heb i neb weld dim? Ai Barti Felyn naeth? Ai Mrs Thomas naeth? Neu beth am y maer? Mae Pris ar Frys i ddatgelu pwy ydy'r dihirin drwg. Pris! Pris! O, ia. Wel, dyma beth ydy dirgelwch. Fas, flodau, yn diflannu mewn stafell llawn pobl. Rhyfedd, pyfedd. Pris! Ond ddim yn rhy rhyfedd i ddetectif Craff Llanargollen. O, llai o Frys, Pris! Is, Pwnceri! Dwi ar fi'n datgelu. Mae lleidr y fas ydy... Barti Felyn! Mi welist i'r fas a'i ffansio hi ar gyfer dy long. Beth mon, hyfryd! Long! Tra'r oedd y maer yn... ganu, mi gipiest i'r fas a'i chuddio hi yn... dy fag! Mae mor glir a... cloch. Ups, ups. Cloch llong, dwi'n gwybod? Mae cloch y llong di torri, ac roedd Barti'n mynd i roi yn y bin. Ha. Ia, wel. O'n i'n gwybod hynna. Achos mae'n amlwg i mi, mae lleidr y fas ydi... Mrs Thomas di twt. Fi? Ie, yeah, o'r hwnna lawr os gwelwch yn dda. Ond
Tra roedd pawb yn gwingo, gwrando ar ganu gwael y maer. O! Canu gwael? Fe gipioch i'r fas. Ond Mrs Thomas roddodd y fas i fi, felly pam sa'n ddwyno? O, yn union. Mae dy fi un arall gytre i barti. Ah, waha! Ar y gado! Wel, chi? Y maer ddari ta? O, dewch, dewch. Pam swn i eisiau un arall o'r pethau hyll na? Achos roeddech chi mor flin efo Mrs Thomas am drefnu rhywbeth yn y pentra, yn eich lle chi. Ynwaith i yw trefnu pethau pwysig y pentre yma. A fydda ni wedi dewis fas a dipyn bach mwy o steil fy hun. Roeddech chi isio i'r fenter fethu? Oh! Wel, mi fydda ni wedi dewis fas da dipyn bach mwy o steil, mae'n wir. Ond dwi eisiau'r pentre ennill pentre ta clisa Cymru. Felly pam swn i'n dwy'n y fas? Wel. Sigl yng Nghot a sigl yn rwy'n. Wi'n credu bod syniad y fi am y dwy'n. Nid y maer sydd ar fai, ond llais y maer. Llais y maer? Fe ganodd y maer nodyn mor uchel, fe gwmpodd y fas a chwalu ar lawr. Nag e canu yw hwnna. Dyma beth yw canu. Roedd Mrs Thomas yn brysur yn glanhau gyda'r signwr llwch. Ac heb yn wybod iddi, fe signodd y peiriant y darnau o'r fas. Nath neb ddwyn y fas, mae hi yn y signwr llwch. Bobol bach! Ond be na i efo bloda a dim fas? O, mae digon ar ais far, dy fi gytre! Neu, beth am i roi nhw yng nghloch y llong? Dyna syniad. Bendigedig! Ocla hyfryd. Mae rhywbeth sydd ddim yn ogla'r hyfryd yma. Mae chlwch fel allan, rwan! Pops, pops! Allan â chi! Dyna sut nathon ni ddatrys i'r gelwch y fas flodau coll. Reit ta. Lle rawn ni hon? Ops, bops! O, ti yn un doniol.